Sê roj heye. Sê roj. Demîne nan zû çi ne? Yani îro demî İnşallah که وسیله خیره ji Kurdistanê re ji milletê me re ji welatê me re inşallah. Umîdwarim inşallah xizmet xizmetê hem ji xweş ji Kurdistanê re bê avakirin ji bikirin inşallah. Cigirê General Hewlêr ya Xelkê Nizarê hemû Musîlîn goye.